Oke, baiklah kita akan unboxing sebuah HP dari JNE. Ya, ini dia HP-nya. Realme 5 Pro dengan harga 2,725. Pengiriman paket Yes 60.000 dari Bogor. Kita akan unboxing. Realme 5 Pro dengan harga 2,725. Masih baru, masih ada segel-segelnya. Ya, ini dia HP-nya, Realme 5 Pro. Baiklah. Oke, ini adalah Realme 5 Pro. Ini dia chargernya. Ini dia. Baiklah, kita akan menghidupkan HP-nya. Ya, inilah menu dan tampilan awalnya. Oke, baiklah, kita akan setting-settingnya nanti.